Tá daltaí ó chláiste firsta tar éis drama a chumú chun teachtracht láidir a thuirt den phobal. Díríonn an drama seo ar an tábhacht do bhhain le tomáint hábhailte. Táid Johnny drama faoi ag tomáint ar na baithre agus táid géirí teisbint saoilteacht na ar na baithre agus muid ag tomáint cóg seo. Is drama top comreachtaí seo agus fearmuid na smuinte de rá chéile agus na rudaí a bhí daoine óige dhéanú agus daoine eile ag dhéanú ar an bóthir. Dú híon go páirsanach níl me grú sé Jackar Marial, grú sé smuointhe sag na le nírú sé mar hampla níor thug chun na fragaí, le dún bhí mar tabbalta na fragaí a chum mud chéan agus bhí sé an tac bríomhar agus saltmhar. Ag an túis níor héil me grú na gan do Chris Sábhalte a chaithú grú sé chótáha tac sin ach inis nuair deanan tú drama mar seo bíonn tú abal de fecail na éfachtaí le atá an gan é a caithí agus rudaí mar sin agus mar hampla ag glóir le an daine ag teag tomáint bíonn sin in éfachtaí an tac mór Marial go sin an fá gur grú teisme an. Hasí mé ag challenge an éis go tá ag teanú cinál ceachmanna an éis. Ribh hasí mé seo cinál just smíoning mé tá sé ag challenge tá sé ionach siimplaí ach an sin dúna mé tá lean rudaí a heagla cinál Gol FM ar do thumann agus dúna mé lean man cógaí a deanam daoine sa cá cos le ag úsúid gúthain saceog sé ag tomann agus baiach daoine sa chár so dúna mé lean rudaí nar cóide de bheith deanú agus tú ag tomann. What happens is we will play the performance through in its entirety, and the natural outcome of that in this case is the tragic death of one of the young people. So the idea is that it will go run a second time, only this time the audience will have an opportunity to come in at moments of crisis to say, well, you know, if the person didn't do this, you know, would the outcome be different? What do we suggest Gavin does? There's loads of stuff he can do. What is it? What? Stop the car, right? Ag an tús bhí muid chéan na éistóirí bhí muid ionach nervouiseach faoi agus cinál níor sogín an dóid a bheits an loch fegan ag teachtasteach an drama an níor sogín an dóid cinál an neanad siad é ach bhí an gútí seán an loch feganna bhí siad le ionach maiile. Chuir siad stá leis an drama ag na háte le ceart agus hanig siad suas ar an stáid agus ghlach siad parts of drama agus bhí crack ionach an le cosdan na scána agus cinál níor siad níor siad ag Johnny Amadan as an drama, bhí siad ag ghlach é de agus sin rud eile so bhí na heidir gríomhíochtaí ionach mai. Your distraction, do you want to get out of my car? What's going to happen? You want to share that? Maihíonn sé Michael tá sé ag tuairt teachreachtaí handaach fecan agus tá tú ag tuairt teachreachtaí tá siad go a ghlach ar shiúil a níl siad go cinál neardaí anna as na teachreachtaí seo tá siad go ag ghlach ar bheim ar thuhéan. An planetá na bhfuil muid géirí ag lecu níos mó agus tá muid géirí an ála sin na thuirtcatí daine tá ag hart san phobal inis agus tá muid géirí ag éhhuiirtcatí na scáin agus éú é a hagus go dtína daine níos óige dóibh Australia agus an ála sin na scapaí fa fandón. Is í féile an phobal atátaí hirir an drama seo agus baiste le feicáil is scolanna éagsúla in uthar bhéal firsta a maihan seo. Just